Karena geupeugah Teungku, hasil daripada ilmu bukan pengetahuan, tapi tindakan. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe tabeuet hana taberamal, seunoh ureueng kroe nyoe Teungku, seunoh ureueng kroe nyoe awak Belanda. Luar biasa malém. Ék ya fai tafsir. Ék ya fai Mahli, ék ya fai Tuhfah. Tapi, karena jih hana beriman, hana bermanfaat. Lé geutanyoe baru geukira na ilmu, kemudian beramal dengan ilmu nyan. Kiban, nyang deungoe na? Nyang keunyan sagai paleng-paleng nyang dapat lôn tuan peugah keu droe mandum. Alheuh nyan, bacut teuk, dah na keunangan lôn keu droe inoe. Lôn tinggai teumpat nyoe, lôn hijrah keudeh u Seuneudon, adapun gampông Teuping Biwen. Karena beurkadang-kadang pernah neukalon-kalon lôn, baik daripada kaum Hawa, adapun kaum Adam, inoe dayah. Lôn ubah keunangan keu droe nyoe. Lhèe boh keunangan nyang lôn ubah keu droe nyoe. Peue teuma lhèe boh nyan? Kalau neupeugah lhèe boh. Mangat lé geutanyoe seulamat, mangat lé geutanyoe meurumpok peue nyang tacita-citakan, adapun meurumpok tujuan udép. Lhèe boh lôn peusan bak droe nyoe. Meunyoe kadang nyang na neumè buku tuléh. Atau kadang-kadang hana neumè buku, enteuk neutuléh bak tueng bajèe. Atau kadang-kadang meunyoe inoe tuléh bak tueng dapu jeuet. Udah teuma lhèe macam nyan. Takhalli, tahalli, tajalli. Soe jadi? Takhalli, tahalli, tajalli. Ureueng kan bak Arab lah. Soe jadi? Nyan lhèe boh nyang ubah droe. Neuingat lé berarti peusan, peusan Teungku Sami. Nyan lhèe macam nyang ubah droe. Takhalli, tahalli, tajalli. Berarti. Soe jeuet? Datangkan yang baik, buangkan yang jelek, agungkan Allah di mana-mana. Takhalli, tahalli, tajalli. Datangkan yang baik, buangkan yang jelek, agungkan Allah di mana-mana. Han kuat dia. Nyan merupakan konsep yang pertama dalam ilmu tasawuf. Hah? Meunyoe tabeuet kitab Taisir Akhlak, udah apa buka? Bab apa? Bab takwa. Buka takwa nyan, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Menjalankan perintah Allah dan menjauhkan segala larangannya. Yaitu, tadatangkan segala bentuk kebaikan. Meunan cit lé geutanyoe tapeujeuôh segala bentuk keburukan. Dan lé geutanyoe beuna seubut Allah, beuna ibadah kepada Allah. Keunyan kan? Meunyoe geupeugah lam dasar ilmu tasawuf, kiban na deungon? Nyan lhèe boh nyang lôn peugah ngon droeneuh. Takhalli, tahalli, tajalli. Nyan insya Allah meunyoe nyan neuterapkan malém ngon droeneuh. Hana-hana pun, walaupun tapeugah panyang that lah, beuna lé pula. Adak neuwoe singoh tadi, berarti nyang keunan nyang lôn ubah ngon droeneuh. Baik, keu ureueng tuha ataupun ureueng muda. Nyan keunangan lôn ubah inoe di Ustaz Muda. Takhalli, tahalli, tajalli. Datangkan yang baik, buangkan yang jelek, agungkan Allah di mana-mana. Nah, tapi dalam hal menerapkan nyan, nyoe kita itu butuh ilmu. Jadi geutanyoe taneuk laksanakan perintah Allah. Meunyoe tanpa didasari oleh ilmu, ék jeuet tapeubuet nyan. Ha. Meunan cit tinggai larangan, tinggalkan larangan Allah. Tanpa ilmu, nyoe pun geutanyoe hana siap. Jadi, ureueng droeneuh neuwoe uroe Rabu, uroe Minggu? Ureueng inong uroe Senin. Insya Allah, lôn bak tanggai 19, buleuen 3, 2023, bak uroe Minggu nyoe lôn seukeuluwarga ka meubeurangkat meuwoe u gampông. Jadi, lôn lakée doá bak ureueng banmandum, neumeudoá keu lôn dan keu keuluwarga lôn, dan cit keu teumpat lôn nyang ka lheueh manah lé Abu Ideh, beu lôn jalankan beuet seumeubeuet dan beugeubri teumpat nyan beubeureukat oleh Allah, meunajik keu lôn dan keuluwarga lôn. Sigoe teuk peusan lôn banmandum ataupun permintaan lôn, ateueh sigala peue mantong nyang ka lheueh lôn sampaikan, nyan terutama sekali beujeuet keu iéleumé bagi lôn tuan dan meunan cit beujeuet keu iéleumé bagi teungku-teungku sekalian. Jadi, jinoe sama-sama mandum tadong jaroe dan meudoá bak Allah. Seumoga mandum-mandum geutanyoe nyoe beu geupeutrok segala hajat teuh. Meunan cit ureueng agam inoe mah, bèk meudoá. Sabab doá nyoe meurupakan dasar ibadah teuh. Lheueh seumayang, tameudoá. Walaupun kadang-kadang doá nyoe geupeugah na lhèe macam. Langsung kadang phon tameudoá, geuteurimong doá geutanyoe. Langsung geuteurimong doá Allah. Atau nyang keudua, geutunda doá geutanyoe. Hana geukabulkan ilèe. Padahai cit geujok, óh watèe nyoe ka siap. Kemudian, nyang keulhèe yaitu, doá nyoe geupeujeuet sebagai amal ibadah keupada geutanyoe. Meunyoe tapeugah nyoe sang hi meurasa khusyuk, kadang-kadang brat khusyuk rot tameudoá. Rot seumayang na khusyuk. Seumayang nyoe brat, Teungku. Inna shalata Inna shalata la kabiratun illa 'alal khasyi'in. Seusunggoh jih seumayang nyoe brat, keucuali bagi ureueng khusyuk. Jadi, lé nyoe tameudoá, bak Allah. Saya harapkan semoga acara nyoe berkat dan beureuda lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا وجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل حاجاتنا حاجة مقبولة ولا تجعل حاجاتنا حاجة مردودة. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والسلامة والعافية علينا وعليهم وعلى والدنا وعلى أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ صلى الله وسلم.